story time guys, story time. Izinto ziphuma kakhulu ekuseni. Molweni guys yini nansi indaba apha sisithi. Okay ke nako ke sana ke sihleli ngandifika ke eThekwini. Hayi ke guys, okay ke andihlala ke noRumza wami, umngani wami ke sihlala soyi-2 apha eflatini. Hey badawethu, uRumza wayengumuntu like ngumuntu wakhona pha, ngafika ekhona vele mina pha, yabo. Hayi ke so ke uRumza waqhubela seke ithomi yami sisifana ke naye. Savana bengumuntu one vibe, ngumuntu oshibizayo. Every weekend uyashibiza. So ke ngoku guys, khona ololunye usuku. Yabo, okay ke. Uthi ke umngane akho kudla endlini guys, asina khona endlini. Niyayazi nani khona ezansuku ezawuqonda bayabona nje. Hey kumnyama futhi ayikho iplan, yayibo. Phela xesha ayikapheli inyanga, nje kumnyama thu. Athi kuRumza emfo, asithi shwi, yabo. Asambe siyogroova khona ithomi yami ezafika pha, yabo izofike ibonakala ukuthi thina aniseli ke manje. Yena kuyasela ke uthi hayi no, okay ke. Sisuke ke nomke. Sihambe ke siye ke kulo ndawo le. Xa sifika ke phaya, hayi nyani ke sifike sizihlalele phaya ezisofeni, hayi ziyawa hlanu, ziyawa. Umngani uyaxoxa ukuthi khona umngani wakhe ozafika. Sithe xa sifika phayana, wafika wathenga iitoti zakhe ezimbini, wabeka eyi-1 phezu kwetafile, eyi-1 wasele eyi-1. Ii-girls ziyasazi ke so strategy strategy so cheeky coast. Ke sahla sisahleli kanjalo hayi qe. Inguze yendoda yeva inxibe igama enyaweni. Hayi xa ndithi igama eleli pha phezulu, ibroke umnyuke nje unqala phansi umnyuka unxibe imali, yayibo. Hayi afike lo bhuti lona sibulisa, hayi ke sivube ke ungeke naye ke avumele phezulu yonke laa nto leyo. Okay